alimi adzitha kukolola kapena kulima koposa kamodzi, adzitha kulima kawiri pachaka, kulima katatu pachaka, kuti pamapeto pake dziko la Malawi likhale lodzidalira pa ulimi. Tiye ndikhale limodzi. Mvula nkhani ndimeneyo, ulimi wakhala uli vuto kwambiri ku Malawi kuno, zomwe zakhala zikubweretsa njala. ANIF ayambisa project imeneyi, program imeneyiyo, mwayilandira motani? Yeah, project imeneyi yabwino kwambiri. Ulimi ndi ngati kuti manthu ya dziko la Malawi timakhulupirira, timadalira ulimi. Kuti tikhale ndi moyo timayenera kuti tilime, tikhale ndi chakudya. Kuti tipeze ndalama tilime, mbewu zina tizigulitse tipeze makobiri. So vuto lathu ngati dziko ndilona kuti tikhala tikudalira mvula imene imabwera mwina miyezi 3 4 ikapitirira noti miyezi 3 4 zakudya zimene timalima miyezi 3 4 timazidya miyezi 12. So ngakhale titafuna bwanji sitingalime zokwanira. Ndichifukwa tipapeza kuti chaka ndi chaka timakhala ndi njala, chifukwa kuti anthu ife timalima kudalira mvula, timalima pang'ono. So pamene tikufuna tilimbikitse ulimi winter cropping, ulimi wathirirawo madambo ndi misinje yosiyanasiyana, ndi chinthu chimene chingatithandize kwambiri kuti mmalima kamodzi tizitha kulima katatu. Tikalima katatu ndi kuti tikhala ndi chakudya chambiri. Komanso tikhala ndi mbewu zambiri zogulitsa, ndi kuti zikhala ndi ndalama chaka chathunthu. So mwina pamenepo ndondomeko yabwino kwambiri, anzathu ANIF akutithandiza ndithu. Ndi program yabwino imene mwina boma lili latonseri lathandiza Malawi kuti azitha kukhulupiriranso kulima katatu pachaka, kudzera kulima madimba, komanso kudzera kuti ANIF awapasa ngongole zoti agule mapampu, mwinanso ndi zipangizo zina zimene zingapangitse kuti kulimako kubweretse chakudya chambiri, zokolola zambiri zimene tikati timazigulitsa. So ndi ndondomeko yabwino. Tili ndi mwayi ngati dziko, tili ndi chinyanja chikulu kwambiri, Lake Malawi. Andi Lake Malawi sitimayigwiritsa ntchito, timangololera kuti madzi azipita ku Indian Ocean, akaziponya mu Zambezi basi mwapita, misinje ina itenge madzi ikaponya mu Lake Malawi, osagwiritsa ntchito. Tilinso ndi misinje imene anthu amanena kuti seasonal, kuti amene perennial rivers zimene imakhala kutamanga ndi madzi chaka chathunthu, koma misinje ija simagwiritsidwa ntchito. Komanso pamene tiyambe apa kuti tizilima kudzera ulimi wothirira, ndi kuti stage ina njono tizikhala ndi madamu, tizipanga harvest madzi aja, tiziwapopa kukhala ndi makana ena kumakhala ndi mapaipi amene tili nawo, ndi kuti pamene zikuti kutithandiza kwambiri. Zongofuna kuti anzathu aku agriculture athandize a Malawi, anthu andale ife tithandizanenso pomawuza kuti anthu zimene amalima pa nthawi ngati imeneyi sizongodya basi ukagulitsa m'mbali mwa msewu, koma tizitha kukolola ndi kukhala ndi chakudya chokwanira. Komanso mwina tizitha kugulitsa zina kuti tipeze makobiri, tizipititsirana ku sukulu, tizigula zimene ifezo tikuzifuna. Ngongole yafika ya ANIF. Iwo ANIF nawonso tapemphe kuti ngongole iyi ayimemeze madera osiyanasiyana, akhale madera m'mizi mmene anthu amalima ndi mphamvu kwambiri. So monse dziko lonse lino likhale ndi maofesi ANIF, madera mmene anthu angamafikire, anthu pakhale ndithu mwina maprogram active onena kuti azikhalapo tsiku ndi tsiku, omalozera anthu kuti akapeze ngongole imeneyi akayipeza bwanji. Andi zolima zake zizikhalanso zolongosoka kuti anthu ife tikalima tidye, tikalima tipeze zoti cash crop amene tingati kuagulitsa. So mwina chimenechi ndi topic yabwino, andi tikuthokozeni poyibweretsa pa kuti anthu ayive tizikute. Chabwino, Steve wamva mvula akambapo mwina mfundo imodzi mwene ngamuyikirapo ndemanga kuti zizichitika kumidzi. Anakakhazikitsa project imene kumudzi kwenikweni kwa mfumu yaikulu Mulili, kutali kuneno nkati, iwe ukambapo zotani? Zopereka chidiko basi. Ndithu ngati program iko khazikitsidwa katikati
kwenikweni kumamidzi zikungosonyeza kunena kuti ndithu ndiye kuti masomphenya alipo. Boma likudziwa kunena kuti chuma cha dziko lino chonse chiyende bwino chifunikira ngakhale anthu amene ali madera akumidzi kandi amati rural economy ngamatero anthu amene ena amachita ma business ndikoti kono mene muja ena amene akuchita ulimi. Now tikapita kumbali ya nkhani ya ulimiwo anthu amene aja tisaphweketse chifukwa choti anthu amene amachita ulimi madera maka kumidzi ngati kumene kucha ulimi ngakhale umenewu afuna kulimbikitsa anifi wa winter cropping amene aja amene amakhala ngati notsapano milimo imene magwirizira chuma cha dziko lino ntchito ya chuma cha dziko lino chifukwa yani ndikunena choncho kumene kuja kumidzi kuja anthu amene amakhala akulima kaya ndi mpunga kaya kulima nyemba kaya kulimidwa mtedza kulimidwa malalanje kumene kuja kaya nziyani zambirimbiri zimene zimakhala zikulimidwa madera akumidzi. Now zimene zija ndi zimene zimakhala ngati kuti no zimaperekera ku ntchito za mafakitali zimene zimachitika mdziko muno. Akafuna anthu akufuna tirigu iya tikufuna jani tikufuna chana mafuta ophikira tizipangamo muno raw material yake yochokera kuti kodi yochokera kumene kuja. Now apa ndiye kuti anifi aponyera kwakuya chifukwa choti kupatula zimene anaziona kuti amene wachita ulimi madera akumidzi ndi amene amachita ngati amaperekera amanyamula kuti ntchito za mafakitali ziyende bwino zipite patsogolo mdziko muno. Awawa anifiwa anthu kunja kwadziwadzi ndikira kuti kodi chinthu chimenechi facility imeneyi iyi anifi ili ndikuthekera kothandizira kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo chifukwa mbuyo muja matumba anthu ngati umenewo ambiri amangona ngati idzidza I think ndizongoti anyamata aje atenge ndalama zaje kungogawana ngati ali windfall chizungu chake basi ndalama zilangotenga nditengani TNTje ngati kuti appeasement mwina ena anyamata aje amakhala maona madzipenta mbuyo moyo chani awezi kuti mwina ndalama zimenezo angolandira akudya opita koma tsopano apa pazioneka kuti no there has been a paradigm shift machitidwe yake ndithu imeneyi ndithu fund si yomwe ija fund imene mayidzibira mbuyo mukhanga kuti yachibwanabwana iyayi apa ikuoneka kuti pali zambiri akuona winter cropping olo nyengo imene atangomaliza anthu akukolola pano nyengo yapita yomweyi adagundikanso pereka maloni paja othandizira zipangizo za kumunda ndiye mukhoza kuona kunena kuti ndithu kupatula kuti amapereka maloni aja business aja akulowa ndithu ndi mtima wonse ku ntchito za ulimi tisadzayiwale kunena kuti paja chuma chili mnthaka ndipo mawu amene ajawo amene adatisira ngwazi Dr. Kamuzu Banda akuoneka kuti akupherezera mphongo chifukwa choti kuti ndithu agriculture has remained the backbone of our economy. Ndi tukamba pano uko pano misika ya foja ili nkati ndithu aliyense maso ali kumene kuti zimene ziyenda bwanji nje akamabwera ndithu ena ndi mafacility ngati ndi ndondomeko ngati zimenezi zikungosonyeza kunena kuti ndithu ndiye kuti dziko lathu lino masomphenya akuya alipo ofuna kunena kuti ayi tiyeni chuma chathu tichitengere pena chikafike pena komanso sizokhazo mmene muja mmene munali ng'amba mapocket mmene moti kuti mina simunachite bwino tisafoke yayi anthu apitenso akachite ndithu ulimi mmene wanthirira ulimi mmene wamadimba kuti mmene muja ngati muli madera amene anasowekera muja magapo anatsaliranja tisomekere mmene muja kuti tikhale ndi chakudya chokwanira in that way ndiye kuti ndikuti dziko lathu lino zonse zikhala bwino anthu chakudya sibakhalanso kuti kulira ngati anthu otsalawo yayi so uku business ukunso chakudya chikukhala chochuluka nawo chimene chandipasa chidwi kwambiri chonena kuti zikuoneka kuti nkhani ya ulimi achinyamata pakadali pano ndamenenso ayikapo chidwi ayikira chidwi kwambiri mukhoza kuona kuti mbuyo muje za ulimi zimenezi za anthu akuluakulu za ulimi zitasirani basi anthu azipanga mwina anthu akumidzi koma pano mupeza kuti zimene amati anyamata akakumana zimene amakambirana nkhani zake zomakhala zimenezo discourse yake amwene chabwino tikugwira kantchito tikutani koma
kahaso ati mayankhulidwe kahaso ka side hustle kamene tikathamangise ndikatipushe kakhale kati pushe zinthu nkhani zake zimakhala basi minda iya tiye tipange za madimba tiye tipeze ngongole ngati zimene za mtundu umenewo kupitisa patsogolo soneza kuti tsopano tikutha kuzindikira kunena kuti akuluakulu aliyense akuyenera kutengapo gawo sizikutengeranso zaka kasi sizikutengera kuti ukutani koma aliyense ali ndi kuthekera kunena kuti akhoza kudzidalira payekha komanso akhoza kutenga mbali potukula ntchito za chitukuko za dziko lawo chifukwa chonena kuti small scale traders timanenaje zonsezo zimayambira komweko mpeza kuti mwalima ntedza ena ake akupanga chiponde value addition ntedza ukachoka kumene kuja mukagulisa mukapatsa ena aja kutenga akupanga process kubwera ma finished products tikatero zopita ku magolosale ku mastolo ndiye paja tunaona kuti ayibayi Malawi yani tikulimbikitsa kuti tipeze za kwathu konkuno so mkhozona ndi chicheni ndithu chitingati chinkukuluze katikati mwena umapeza ntchito ena kupeza ntchito ena kutani so ndi nkhani yabwino ndithu tingo yembekeza kuti kumene amene apeza adanga loti alandire nawo ngongole zimenezo kapena zipangizo zimenezi za winter cropping agwiritsa ntchito moyenera komanso akhale kuti akuona patali ndithu ndilekere ipompo chabwino state tipite kwa Mr. Mbeka Sambo mwamva mvula mumva dakalira Steve mulowera pati pa nkhani imene ya ulimi wa mchinyi ngati pali chinthu chimodzi chimene chapha chuma cha dziko linolo ndi bodza ndikunena chifukwa chani zimenezi chitsanzo muona dziko ngati la China chili amati chilichonse chili ndi ubwino ndi kuyipira kwake anthu a mdziko la China alipo ochuluka kwambiri koma kuchuluka kwawo ndi kukwera kwa chuma chawo zimafanana muone dziko la India alipo anthu ochuluka kwambiri koma kuchuluka kwawo ndi chuma chawo zimafanana pamene kukwera kwa chiwerengero cha anthu kuno ku Malawi sizikufanana ndi kukwera kwa chuma chathu kusiyana kwa maexample awiri ndaperekawa ndi kaganizidwe manivesera chifukwa mukayang'ana kuno ku Malawi muona kuti nyanja tilinayo nthaka yajonde tilinayo dzuwa limawala ndipo anthu olimbika ntchito alipo tilinawo koma chimene chimasoweka ndi kuti kodi anthu ochulukawa amamvetsa bwanji zinthu zofunika kapezedwe ka zinthu zofunika pa moyo wawo amazimvetsetsa bwanji zimenezo kodi kaganizidwe ka anthu ochulukawa 22 miliyoniwa nkotani manimvetsera ndikupatsani chitsanzo ndidanenapo tsiku linake kuti nkhope ya dziko imajambulidwa ndi zimene atsogoleri amachita kapena kuyankhula kuyambira mchaka cha 1994 mawu amene adayamba kumveka kwambiri pa kamwa pa atsogoleri athu adayamba kunyoza zinthu zimene zimalimbikitsa anthu kukhala olimbika adayamba kunyazitsa zinthu zimene zimapangitsa kuti ana obadwa adziphunzira kudzidalira ndikupatsani chitsanzo kale kunali youth week imene ana amathaku kudziwa kuti pakhomo pano tilambule mwandimvetsaka tikuyenera kupita kumunda kuti tikalime kuti tidye tipeze chimanga tikuyenera kupita kuti tikalime kuti tipeze mbatatesi ine ndimapereka chitsanzo ndapita ku sukulu chifukwa chakuti makolo anga ankalima mbatatesi mbatata akachipere mwe mwandimvetsera kutanthauza kuti zikadakhala kuti zimene zijazo zikupitilira lerolo
sibwezi panatuka mba kuti dziko lino lili ndi njala chifukwa cha zinthu zitatu ndafotokozazi muona kuti ma irrigation schemes wonse kusakazika mafamu wonse kusakazika chifukwa chani nzika zimene zimagwiritsa ntchito zimene zija adayamba kuona ngati zimene zija ndi kuzunzika zimaoneka za chimidzi zopanda ntchito mpaka na ulimi udasanduka chinthu cha chimidzi koma mutati muone anthu amene anayamba kumaona ngati ulimi ndi chinthu cha chimidziwa ndi amene amafunanso kuti atani adye ndi nzika za dziko limene chuma chake chimayenera kumakula kumakweranso molingana ndi mmene chiwerengero cha dziko chikutani chikukwerera ndiye muona kuti uku chiwerengero cha dziko chikukwera pamene production ya chakudya imachepa kutanthauza kuti ngati malo ndi omwewa chiwerengero chikukwera koma chakudya tikupanga chochepa chinthu chimene chinavulala kwambiri pa makapitals awiri amene wawa pa zinthu zofunika ziwiri zonse ndikaganizidwe kanzika mwandimvetsera ndiye kubwera kwa ngongole zimenezi matimuonetsese kuchoka mchaka cha 2020 kufika lero pabweretsedwa ngongole zosiyanasiyana anifiwa amapereka ngongole za business poyamba pano akupereka ngongole za business komanso akupereka ngongole za ulimi mukaona kuza maphunziro Allows Board akupereka ngongole zoti ana skulu azipita kuti ku skulu mukaona ku nkhani za irrigation muona kuti ma irrigation onse amene anaonongekaja akutaniso akonzedwanso mukaona even anthu ogwira zintchito mboma muona kuti akumata akachoka kuntchito masiku ano akupitanso kuti kumunda mbali nayi agikomunso nayo ikuperekanso zima machinery alipo mabungwe yangapo zimene zizi zikutanthauza chani sizoona kuti tingamakhale mtundu wa anthu omamvera anthu andale mwachitsanzo kunena kuti njalayi yabwera ni munthu mmodzi mukundimvetsetsa mpaka na dziko lino lokufika poti chimanga kumakhala chinthu chopangira ndale chimene chindi chakudya we should have raised our politics a bit every decade ndi zaka 10 zaka 10 zili zonse ka zaka 10 15 zili zonse kumafunika kupanga upgrade kuti zimene tizikangana kapena zimene tizipikisana pofuna kukopa anthu zikhale ziti koma mutati muone kuchoka 1994 for over 30 years nkhani imene anthu amagwisa ntchito ndi yachakudya kuti uyu oyipa ine ndi wanzeru uyu oyipa ine ndi wanzeru nkhani yake yachakudya nthawi imene ijayo zaka 30 zoyambirira ichi nkhani yachakudya ayi sinali ngati nkhani ayi chifukwa cha analesi amakhala nacho koma palibe chinthu chopatsa ulemu pa dziko lapansi pano kuposa kudzidalira ndiye kwa ine ndikuona ngati kuti kulima katatu kumene timalima kulima kawiri kamodzi kwa miyezi itatu kumene dziko lino limalima kodalira mvula kuti tidye anthu 22 miliyoni kenaka tidyetse ziweto zimene zimatipatsa nyama kenaka tikufunanso kuti tikhale ndi forex ndiye kuti kuchokera pamupazolima zimene talima miyezi itatu tikufunanso kuti pomwepo tichotsepo ma raw materials ama factories athu kuti tikapanga mafactory titenge ndalama zimene zija titenge zinthu zimene zija tikagulitsa kunja kuti tikapeze forex zonsezi sitingakwanitse ndi zolima miyezi itatu kamodzi pa chaka sitingakwanitse limenelo ndi gwero la umphawi umene dziko lino linakutidwa nawo mwandimvetsaka ndiye anifuwa sikuti anthu samalima madimba amalima ngoma kwina pang'ono koma apapa akupanganso boost pa Chingereza amati jump start gapo ndoti nafa batire ndekuti apapa mukujampitsa titereti chichewa chotanda samvetsetsa ndeti mukujampitsa ndiye muona kuti
apa anapereka ngongole mwina madera ina kunabwera ng'amba ndi akupitanso kaperekanso ngongole inaso kalipeni m'madimba right kutanthauza kuti tikalima m'madimba akamakolola m'madimba aja atenganso ngongole inaso aperekanso ngongole inaso ndi cholinga chakuti mwina chimene chidza kumanano ndi mvula koma poti zaka zino mvula ikugwa January kapena kumaperekano kwa December akhoza kukhala apapa alima katatu mvula isanabwere olo kawiri kamene eti ndeti kachitatuko tikayamba soya mvula ulendo wina that cycle ilimbikitsa kuti chakudyacho number 1 chidzikhalapo zonse 2 tizikhala ndi chakudya chodyetsa ziweto zathu zimene zipatapatsa nyama 3 tizikhala ndi ma raw materials otumiza ku mafactory athu kuti zipukusa chaka chonse manifesta samene akamati we are an agro-based economy ngati mukumbuka tidadza napo program inayi kuti ifeyo ngati dziko tinayenera kukhala ndi agricultural development bank apresident sanakayika makhani imeneyi ku nyumba ya malamulo ngati mukumbukira kuzonse zimene ndakambazi ndimafuna ndimalize ndi kuti nkhani zonse tikukamba pano pasi ndi zinthu zimene zidalipo pakatipa zaka 24 zapitazi zinthu zinafa pano zikuyambiranso manimvetseka mwaona saiko imeneyi ndiye ndimafuna mulumikize kapena umvera athu alumikize ndi mawu akuti mtendere umabala ulesi ulesi umabala mavuto mavuto amabala khama zimayambira ku mtendere mukakhala ndi mtendere kuchoka 1964 mdziko munomo olong'ombe zinali nkoka dimpira mmadera osiyanasiyana mdziko muno manipesaka kusukulu anthu amapita nkumakalandira chakudya chaulere kumene ku university anthu amalandira chakudya chaulere manipesaka mafakitole athu kuno timapanga zinthu kumamba nsalu munomo mdziko munomo mabasa amati munthu ukati uchituluka kuchipatala umakakwera basi osalipira ulendo wobwerera kunyumba kwako kaya uchokera ulandende amene ama andende amadzilimira okha mwandimvetsaka umenewo ndi mmene dziko limene okhalira zinthu zimayenda pa njanji zinzochita zaka 30 zoyambirira umenewo unali mtendere koma ndikuti mtendere umabala ulesi umabala mavuto mavuto amabala kulimbika zinthu folo tachulazi ndiye ulendo umene dziko la Malawi layenda mwandimvetsetse koma akakhala mayiko ochenjera oti amatha kuyang'ana kuti izi zitingateteze bwanji ndi mayiko ngati China mukuona kuti chuma chawo chikungota ifenso tatitenge njira yomweyo chuma chathu chikhoza kukwera ngati titasiya atsogoleri amene nthawi zonse akufuna kupereka mantha m'mitima mwa Malawi ali nthawi zonse afuna kuyambitsa mkwiyo pakati pa Malawi kuti anthu adzilozana tipeze munthu mmodzi yekha amene tidzinkhutulira zofoka zathu zonse kaya sunalime kaya ukungoyenda bawo sikuti kukacha basi upita pa bawo makayenda bawo madzulo kaswa chakudya zinthu sizikuyenda mwandimvetsaka ndeni mafuna ndalimbikitsa Malawi kuti pamene tikudandaula kuti tilibe fetereza kapena fetereza wadula nzomveka kuti fetereza nakwera mtengo koma ndizoonanso kuti ku Malawi kuno kuli mbewu zambiri zimene sizifuna fetereza zimene zimamera kukhwipa bwinobwino ndipo mdalitso umenewo mukawuyang'anitsitsa muona kuti ndiyankhula mavuto anthu ambiri chifukwa mwachitsanzo soya mukalima safuna fetereza koma mtengo wa soya ndi chimanga mtengo wa soya uli pamwamba mwandimvetsetse mtedza sufuna fetereza koma mtedza ndi chimanga pamsika odula ndi mtedza na ndolo ndi chimanga pamsika odula ndi ndolo olo nzama ndi chimanga pamsika zodula ndi nzama mwandimvetsetsaka ndiye Amalawi tisamangoyang'ana pamodzi tiye tione kuti ngati apa pakukhala ngati pathina
apa tingatani nanga ntalima ichi bwanji ntalima ichi mapeto wake upezekabe kuti chimangachi wagula manapezera nkhani ngati zimenezi zimene anthu andale athu amayenera kumauza amalawi mafumu athu amayenera kumauza amalawi kanda atsogoleri a mipingo amayenera kumauza amalawi chifukwa tanthauzo la utsogoleri ndiye kuti munthu udzipeza mayankho amavuto amene anthu kuwatsogoleraji akukumana nawo osati kumauza kuti njala yabwera ndi uyu pamene tikudziwa kuti njala yabwera ndi ng'ambayo ikubwera ife amalawi tonse tinathandizana kudula mitengo mapiri onse mukangana phiri la Ndilande kulibe mitengo kuchilobwe ndikuwa kumalizako mukangana kuchikangawa mitengo inapita kudzala nyama mitengo inapita kugwetsa mitengo kumene kuja kumene kwatiberekera nkhondo ndi chilengedwe ngakhale zimene zikuchitika zothirirazi mudziwenso kuti madzi ametukapo pakothirirawo kuti abwere akhalitse asamapwe ofunika tibwezeretse chilengedwe ndilekeze pamene chabwino nkhani imene tikatereta imaliza unless ngati pali china chake mwina chansangasanga amvula palibe tipite paina Steve pali china chake ayi apa yatamulidwa bwino basi ndithu chabwino alimi nkhani ndimeneyo anifa akupemphani kuti afikireni maofesi awo akupezetsani ngongole zimenezizo masolar pump ndi zina zoterozo nkhani yathu yachiwiri tinaona msabata imeneyo azibusa kuti kulibe chichewa cha azibusa ndabusa Nkhoma Synod ya mpingo wa CCAP yadzudzula mchitidwe wa abusa ena omwe anapita kwa president opuma omwenso ndi akandidate a DPP ku Mangochi kumene kwakuti anapita ukakhala nawo mapemphero chikalata chomwe anatulutsa Nkhoma Synod chinanena kuti ndi abusa 5 okha omano malipoti omwe amamveka chisanatuluke chikalatachi ankati abusa 55 Nkhoma Synod ndadzudzula kuti anthu anapita mwakufuna kwawo sanapite ngati Nkhoma Synod achenjeza kuti asamagwiritse ntchito dzina la Nkhoma Synod pokwaniritsa zofuna zawo mundale anatero uthenga wawo mchikalata chomwe anatulutsa komano izinso zikuchitika posachedwapa tinaonanso abusa ena omwe anadzudzulidwa ndi Blantyre Synod kuti anapita komweko omano mogwiritsa ntchito Blantyre Synod chonsecho sinali Blantyre Synod mwina anzathu awawa opempherawa abusa zipembedzo zina ndi zina pamene tikupita ku kampeni tiyende motani chifukwa zikukhala ngati zikuchulukira amvula tiyambire kumene funso topic bemachula yosekesa kwambiri ya serious kwambiri komanso yosekesa so kuona kuti silata ikwepfula chipembedzo chitu khala ngati tafikapo chikwepfula sobana kuti khala ngati geni yoti ufuna ndipite uku ndikalandire envelope yakhaki zinayamba ndi azibusa ena a Blantyre Synod ena opuma anatsogoleri ndithu ndi anapezeka kuti apita kukapemphereraso ku Page House former president Peter Mutharika anakapempherera kuti mwina chisankhochi apite ndi mphamvu achite bwino kodi mapemphero ake omwe nanga tinganene kuti chani kumene kuli charity ndi kuli mpingo kumene ku Page House uko kuti mwina anamangako mpingo kuli charity so ngati nangati ngakhale china chilichonse apart from kukadalisa kuti iwo achite bwino limbane nanzawo koma iwo mwina akhale patsogolo so de awo anapitaso muzina la mpingo ena anapita ndine mu Blantyre Synod atsogolera Synod nkhani janayikana kuti anthu asanapiteko cholinga ndi ife anachita makani amene anapitawo kufuna ndi ufulu wathu inde ndi ufulu sungaganize freedom of association zoona koma nanga umagwiritsa ntchito zina la mpingo ndi chinthu ndithu so sunga ndi mpingo ndithu ndi munthu umene umakhala ndi usogoleri umakhala ndi constitution umakhala ndi malamulo andi ngati munthu unasankha kukhala mbusa wa Blantyre Synod ndikuti umasatiranso malamulo a Blantyre Synod ngati unasankha kukhala mbusa wa
nkoma synod ndoto usatira malamulo a nkoma synod kaunasankha kukhala m'busa wa Livingstone synod ndoti so uwa kaunasankha kuti ine ndikhale wa katolika ndoti ulandiranso malamulo akukatolika chifukwa ubusa usitimango utenga pansewu basi mbusa kukorakora namayenda kupanga zimene ukufuna ufuwo ndi kuti wawika kumpingo umene iwe unasankha kuti uzitumikira so apa tinayenda kuti mwina zimene zinakhala ndi anzathu akupanda synod amene mulungu wathu omwe timamva kuti kuli ma disciplinary hearing ena ndi ena kuti mwinako kwina kusizichitika nditazangoona kuti agangata not to be outdone kandi kufuna running mate omwewo kuti ndikajiye anatenga zibusa koma pano tinaona list ya anthu amene anapita kumene kungata zibusa ambiri amene tinaonawo tinakayika kuti ankoma synod ndaja maziponya kubara tiri kusita moti modabwisa kwambiri moja mbusa koma wana wakhala basi wapu ngakanga tisofa enda noneka tanyamula botolo la thoba ndeti mbalimo sendichula kana thoba yakandizija manyamula nyamata kuti kujukujuku ndikuziwa koma pano so anapezeka kuti apita kumene nde bana inachula kuti anthu andea nkoma synod vene vaje nkoma synod ubwino wache ngonena kuti nanga si kumeneko kumpeja usuko pofuna kulimbikitsa mphamvu ya kampeni anthu aja amakajambula zithunzi kuti aoneke kuti iwo ndithu sanapita anapita makachetechete koma potuluka kumeneko nanga envelope ngangotuluka singatuluke mpaka munthu kupange kaadiveti ndithu kuti iwe kulipidwa ntchito imene unapitira ndewajambula so ine acha azibusawo amene alemba ntchito anakana kuti iya ife amene tinaona amenewa kukhala azibusa kukhanga alipo 5 oka komanso pa 5 wina anachosedwa ntchito wina banji ena ndoti opuma ntio yanooneka kuti ine ache nkhanija ayikana nkoma synod uko ena anafuna kuyikakamiza ena acha DPP anafuna kuiona kuti igwire nsewu nkhanija inayamba kutererabe simagwira paka lero nkhanija yalephera kupeza ma headline amphamvu kuti aonese kuti zinthu so funso limene mwandifunsa zinthu zizodabwisa kwambiri zikupangisa kuti anthu mwina azitaya chikhulupiriro ndi anzathu otipembezawo chifukwa tikautenga ubusa ujaso kukhala ngati mmene timagulisira ntochi kunyamula pitanazi pansika tiyeni anthu amene sanadandaulire mavuto oti mwina kudwala tifuna tipite tipempherere pamene akupikisana alipo kandi 20 ndi ungofunapo sate omwewo pamene ndimaziwa kuti chaka ndi chaka kwakhala masankho kumakhala program National Day of Prayer pamene anthu onse amakhala pamodzi kupempheza kuti masankho akhale abwino kufunira zabwino zonse kampeni yabwino kwa wina aliyense nanga mungofuna kukangopembeza kwapempherera munthu mmodzi ndiye kuti pamenepo inunso mwasanduka ka brigade kachipani pano kufuna kuti muzitumikira chani ngati pano kupanga za chipani cha inuyo kuzisankha kuti kwa ife ngakhale tilopembeza koma tikhulupirira kuti tizimpembeza uyu ndiye pamene paja ndi kuti nanga ndiye kuti ndondomeko yopembeza taisata bwino ngati sidayisata nazanena pompano nthawi ina kuti vuto lachoncho ndoti anzathu otithandiza kupembeza watsopano akumabweresa zina zake zoti anthu azikhala okwiya ndinachula zapompano kuti ngakhale tribalism yabweramo kwambiri mu society ya mwathu muno khale regionalism yabweramo kwambiri mu society mwathu muno chifukwa kuti iwo anzathu opembezawo akugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale ajamakhala ndi cholinga chawo kuti mwina apa tinaona anapita ndagangata ndi anzawo ena apandawe amene apandawe regional kandi governor achipani ndi ena cholinga choti wamkulu cha APM akamuonese kuti akugwira ntchito akuti akumema vanthu awaone kuti ndithu akumbweresera vanthu
amene ari opembeza amukoma synod. I don't think kuti iwowo APM amaziwa kuti anthu akunamiza ena ngutengedwa munse zanaziwe komanso ndinadabwa kuti nyumba ya chifumu kaya wopuma wosapuma kandi kwa muluzi kuti munthu ufuna upitise azibusa or macheye umayamba upitisa list ya anthu. Okay. Ndiwo aja amakhala ndika intelligence ndithu amanena kuti afufuze anthu maina kuti awaziwe kuti kodi amene akubwera ndi anthu amene anena kuti akubwera o ndi eni yake. So kumakhala cross check kufufuza kuyang'ana kuti anthu akamabwera pa gate ndi omwe ati pandi singateke kuti upite ku office ya sitting president or former president kungobwera basi kungobwera Mpeka Sambo amanena kuti mati ndandani Mpeka Sambo pamakhala due diligence kufufuza kuyang'ana. So ngati bwanawo alibe ndolomeke yopangira vet anthu amene amabwera ndi kuona kuti anthu akubwera in the name of mpingo kumasiya mpingo usakuta kumuona kuti maina awati nzoona alipo because ngati anthu oja ali correct ndachilungamo ali ndi ufulutu wofusa iwo anthu opuma aso amakhala ndi anyamata awo ma chief of staff amene ntchito yawo jo tumikira sogoleri uja ndiye munthu uja akhoza kufusa koma synod akachipapa ndi list ya azibusa anu kuna afuna uzandipemberera ora afuna uzapemberera bwana anthu amukudziwa kuti akubwera because it's part of order kupanga zinthu zachilungamo amukudziwa kuti kubwera anthu kuno maina awo ndi awa ndi afusa akachipapa mwati zinalo ndani James Mvura ine atilibe fete James Mvura amvula mvura koma tilibetu. So ngati mungolola kwina aliyese mukupanga compromise security ya former president uja komanso mukumpangisa kuti akhale ngati munthu uja is not in control of the environment around him. Ati ndi anyamata aje amene angomuseweresa angomudoda cholinga chawo you don't know kacholinga chimakhala financial gain kuti makobira amene angaperekedwe umeja maenvelope aja akamatuluka panja paja akalandire timati appearance fee kuti ndakupitisani tu inu ndoti ndawo mwana ndirazo mundinyemereko pang'ono chifukwa anthu akamapita kwa president uku anthu amandira to ena amalipira appearance fee amalipira ena achasa kuziwa kuti sumakalida envelope mwena 500,000 ndiye kuti 200 kuti nyemera kuno koma tsopano ndikuti munthu uja wachikulire uja zichatimanena kuti akula samadziwanso kuti anthu akunama. So ndikuti nanga sono kukhala mboma azakunamiza kwambiri azakudoda kwambiri sikasikapuza zinthu zaboza. So kwa ine chimene chinandidabwitsa kuti nanga zoona mungamunamiza munthu wachikulire former president amene afunanso kuyima and yesu former president angalole anthu abwere asakuwaziwa ndi kuyima nawo kujambulika nawo chithunzi nanga zimene zisikumpangisa manyazi wachikulire uchi kuita kuonekeratu in the eyes of everybody kuti akoma mkuluyu wakulati sakutha kuzindikira kuti anthu akundivina juga pakundisera juga apa nanga cholinga chake ndi chani. Ngati iwo akangati amafuna kuti awaganizire running mate pota machokera ku Central Region ndena ngakapa akawapasa running mate wo kuzakhala ngozi ndipo tanena kale kuti iwo ndakhuku umafuna ukhuku pang'ono mwene ndikuti zizikazi ndizovutirapo. So kuti ndiyilankhule moduza ineyo ndikukhulupirira kuti asogoleri andale asamandamizidwe ndikunena kuti kubwera anthu zatipempherera andi anthu aja kupemphera mmene muja ndikupasidwa mwayi woti iwo achite bwino. Iwo wanyamuke upeji house azikapanga campaign nkhani ndi ya campaign ngati ali ndi zito ali ndi mphamvu zimene amanena iwo kuti ali nazo anyamuke apange misonkhano akupanga kabambe akutamangatu akupanga chakwerayi akutamangatu ena aso de mwendo Joyce Banda akutamangatu apange pa campaign akhale ndi mfundo amange mfundo. Mulungu amathandiza munthu amene akuzithandiza yekha sikuti abangoti iye Mulungu wangu ikapo kupemphera
ndikuti iwe wathandizika iyayi amadalisa zimene iwe wazala ukuzala penepo kuzala kwa kampeni amene wandale kukapanga kampeni ukamema wanthu kukhala ndi mfundo and zimene zozo ukazigulisa kwa anthu kuti akusankhe akuone kuti iwe ndiwoyenera and mwina iwonso anzathu amene anapita kusaka kuwathandiza mtalikawo akanawalimbikisa kuti pitani kukapange kampeni kwasala masiku less than 150 days ino pitani muzikapanga kampeni kaya kufuna azikapemphera masonkhano kuti tiudaliseni sonkhano ndi china chosabwera koma osati munthu akukhala nyumba kugona then munena kuti bwana ife tikupemphereni kuti mpambane mpambana bwa hauka uzitseka bwachi kuti munthu ndalezi umapambanapo mpaka pa kampeni sazitseka bwa Steve watsata mvula adusa mwambiri Yes. mwina maeri ya umunga fune kugunda ndiati choyamba ndikuti ndingona kuti I think ndikuti abusa osadzatengera zibwanayi abusa ndi munthu wofunikira kwambiri I think abusa osasilu kamba za abusa ang'ombe ayi koma tikamba za abusa ndithu munthu wamapemphero I think mbusa si munthu wamasewera si munthu wamasewera naye nakasi tifunira njumboni wina ufuna ukamba chani amalawi akudziwa chimene tikunena ndiye kuti ndife udala atu amalawi eti chifukwa tiliso ndi mbusa ku ofesi yayikulu kwambiri mdziko mwathu muno chifukwa ngati even tikuona kuti anzathu a opposition akangalika ndikumabweretsa amene akuti ndi abusa akumatchula kuti ndi abusa of course tikumva kuti nanole kumene kuti due diligence yakambidwa apa icho koma mwayang'ana kumene matsata maona kumene chifukwa kulipo kusambitsana chokweza mmene zikuchitikira mmene akunena kuti apeza kuti munthu wankulu basi amveka blanket kumaso kuti pamene pala abusa asanu okha enawo iyayi mwina ndakawalala angwatola pena pake so si chinthu cha ulemu kuti president wopuma anyamata amene amuzungulira kumamphunzitsa chotero anena mvula kuti it's office ya president wopuma former president or even current president amanena amatulutsa ndithu kuti akuluakulu mawa a president akumana ndi akuti mawa a president akakhala kwakuti taonapo ngakhale a former president Muluzi office of the former president Muluzi akuti tsiku lakutula kuti akumana ndi akuti ku BCA hero iyayi kaenda Joyce Banda kaenda ukokozi uvuta bwanji kutulutsa kuti ayi pa tsiku lakutula kuti tikukonza mwina kuli mapemphero tikuganiza zokumana ndi awa abusa well in advance usachita kukangati kuti no kadzibwera ngati ka campaign material ngati ka campaign tu woti muchite ngati gain mileage chifukwa ndikuona ngati zimene zikufuna kuchitika to apa mapemphero ndi mapemphero aliyense malawi aliyense ndithu amene amakhulupirira amadziwa kuti ayi pa mapemphero kwa umanena kuyimapo ndithu koma kuyima muchoonadi usati kumene ujaso ukalowe utambwali wa mtundu wina ndiye kuti mwayamba mwalowetsa chibwana tu zinthu so anzathu amene ku Page House awene kuti adzifunse sonse chinyi kuti kodi office ya former president former head of state tayamba tidzipe kutsa motero chifukwa ulendo ungwa chiwiri zikadakhala zachitika chabwino kamodzi atsutsa kwinako kuti uku sizinaende mwa dongosolo mata yayi khululukani zimene ndoti zidangola kwika koma zikapeza kuti zikuchitika ngati zomwezo mistake ngati yomweyo yachitikanso akuti ayi kwapita anthu sadakalawire sadakatsanzike kuti ayife tikupita kwakuti aula kuti ngati chalichi ngati mpingo atituma angopita manje atengana pene nkupeza kuti mene mujaso delegation yakuti it's been punched holes kuti umumu muliro anthu awiri atatu ndekuti serious komanso kuti ndekuti ngati amene muchita aspire kuti mukakhale mtsogoleri ngati chipani chimene chili ku opposition government in waiting kuti mupereka chithunzithunzi chotani kwa Malawi chifukwa kuti you are supposed to be mukuyenera kukhala kuti inu mumapereka chitsanzo choti zimene muchita pamenepo zainu nzoona zimayenda ndithu mwa ndondomeko mwa dongosolo kuti ngati anthu akupezeka kuti uku akuchita akulowerera usayenera kulowererako abusa usakhala abusa sakapezeka kuti atakhala kuti
zatero kuti mwapeza mpata kuti ukalowa ku nyumba ya bomayo si ukalowa anthu osayenera kulowa umeneko zijamana pezi kuti zikho zotengera ngati zija zinakambidwa sabata zapitazo kuti kudatuluka statement imene adasainira kuti ine sindimadziwa kalikonse katundu amalowayo amalowetsa ndi anyamata zinthu zake zimakhala ngati zomwezo ndizikuyambukira apasi tsono amabwera bwanji mwina samadziwanso anyamata omwe aja ochenjeraja ndi amene amapeza kuti alowetsa anthu ala tiyeni mkulu uja wakulu akalamba tikangomuza kuti amene andazibusa abwera iyayi akuluakulu tatiyeni tikamapanga ndalezo tizichita ndale zopita patsogolo zotsukuluka m'maso otherwise izi sizoona yayi mapemphero ngofunikira kwa basi tanena kale kuti hayi munthu wakhala ndi busa toti wadala bwera na busa zatipempherereni bwera na mpingo kuno yayi tikukonza mwambo zimakomanso kuti mubwere pamodzi mmene anena mvula muja kuti makhala national day of prayer timafuna ifeyo ngati anthu amalawi we want to see all our presidents, former presidents, even the current president akubwera pamodzi nkumalunzana mapemphero zoro ndi dziko lathu lino lili kuyenda bwino lomwe koma ngakhale ndi mapemphero moyo tiziita ngati kuti tuyita njomba ndirekere pamenepo ampeka zambo anthu ogwiritsa ntchito dzina la chipembedzo akuti pa zifukwa za ndale tiyende motani pamenepo pazikhazi kuchitika makamaka pamene tatsala masiku ochepa kwambiri kupita ku chisankho ku 16 September koma zimenezi asasiye amunthalika ndi anyamatawo zimenezi asasiye apitirizepo tinanena nthani yake amvula nakamba nkhani ya ukhuluku agangata sala dzivomerani yake kuti ine yomwe ine kaukhuluku kalipo adavomera agangata chimene takhala tikudandaula kawaida yambeyoje pali funso lina lake limene likumayenda mu social media amunthalika kufunsa kuti ndi chifukwa chani anthu akudandaula zaidi pamene anthu amene amandisapota sakuti dandaula yani zimene zachitika ku Mongoyi ndi chitsanzo chachikulu cha zimene ifeyo tikudandaula tikuwadandaula amunthalika mwanimvese poyamba nkhani ya simenti amene sadailengere serious koma iyi ndi chitsanzo china ichi kuti amunthalika is not in control of his own party and his boys. He's not controlling his boys. He can't. He can't. That guy can't his way past his city kunyoza. Koma izizi ndi chitsanzo. Ina mblanda sinodi. Adapanga zawo ukhuluku muna wenda mantha awiri atatu nkukatenga. Ukhanga kuti mukatsompola ukatenga galimoto ya mwini ukayendera kenaka nkukayibwezanso. Koma kubokalengeza kuti galimoto ndagula. Mwanimvetsera? Ndezimene zichitika twa. Wakatenga galimoto ya mwini nkupata galimoto ndagula. Magula asuyendera ku 2 days. Anwaka yodza kulanda yomata. So galimoto chimene kula chili kuti bodza ukhuluku. Ndi chimene chikuchikundiopsa tsopano poyankha funso limene amuthalika amakhala akuyankhula akumafunsa. Adafunsa kalekale I think funso limene koma likuyenda abe pano kuti chifukwa chani anthu akudandaula. Chimene tikudandaula nchakuti ngati simunalowe mboma koma anyamata anu akunama kunamiza dziko kunamiza mpingo nkukwanitsa kunamizani inuyo nkumalengeza kugulu kwa anthu kuti muno muli abusa 53 ankhoma synod kumauza dziko pamabodzalo akuuza dziko pamaso pa inuyo amuthalika ona mayo vice president wanu mukundimvetsa kale koma mboma simunalowe playing that dirty card in public with no single remorse. Kulina mabodza limene lijalo pagulu pa anthu dziko lonse likuona olomanyaza olomantha. Ndipo bodza lakeso so silly, so trivial kuti ndikudaba kuti samadziwa kuti izi zipofika mawu anthu akhala zindikira
kuti akazindikira ndi adziti chani za ine mwandipesaka zichatimanena kuti chibwana zimene tikufuna kutsogoloko sizizi akile mwina kungokonza chabe kunali abusa 7 ankhoma sinodi amene adanyamuka osatsanzika malingana ndi kale amene ankhoma sinodi analutsa sio mwandipese kunena zoti ena aja anali wongotolera koma ndi vice president wa mtundu wanje angapanga zimenezo zimene zizo ndizopereka picture yoti anthu amene wo ndi otani takhala tikumanena pano kuti inu anyamatawa ndachibwana ichi ndi chibwana ichi awa ndi masewera ndakufunsani kutsunaka kuti tikafunsa program yake omwe ino amvula kuti ndi chifukwa chani anthu ngati achina Bright Msaka sakuonekaonekayi akina Ben Pili sakuonekaoneka ngati mmene timadzira kuti DPP ndiyi sanangetsedwa kuti nchipanda ndimo ndinkanena kuti DPP ili ndi mali atatu awiri pali makosanena ake apa ungokhaliwa pangambwerera zokhazoka mbwerera tanyamata tilipo panyamata pakati pamababa musimu anthu amene amaoneka kuti ndanzeruko ku DPP angoti du and they are not part of this nonsense. Yet Mutharika himself, Professor Mutharika, can sit down with the Gangata and with presenting a lie to Malawians. Ali kuja kuboma. Muona ngati ukhulu kumene wo. Chibwana chimene chocho. Bodza limene lolo. Muona ngati adzapanga lotana kazakambo. Ngati angalowe. Ndio tidzana mizidwa banji. Tikamanena kuti DPP sina sinthekena kalikonse. Timana tozo mezisi. Ali mboma muja amakwanitsa kuti namiza komano amaphimbidwa ndi maoti government. Lerolo amalawi kudzera ku vote anachotsa maoti government yacho. Ndichifanya mumwe akanama ichi basi mawa popoja pamawa anu aka kana rifesi zuri kudza. Ablanda sinodi adakana rifesi sarikudza zimezo. Siri kupanga nawo. Ifesi ndinapita kwa Mutharika. Alero ndankuma sinodi kungotola busaratu kenaka kukatolera ena ndi ena naseka kuti mpaka na kwa Mutharika anthu amaka motoba. Amvula kuti mina sitoba. Mwana kumasoka yanganitsitsa. Kumasoka yanganitsitsa makanga ndi chimanga jijete maika ku sukulu. Ana amanyama ku sukulu. Iya kumwe kusina friend fika. Amvula mune kondrosi. Ana ngakumupempera nganyamula kondrosi. So you find kuti zikumakhala zo mpetsa chisoni. Simungamaname unama kwake kwa mtundu umene kujawa. Bodza loti aliyense mawana ake anu wake wachito kukanirani kuti yayi. Komanso kunyumba kwa Mutharika sikuchalichi. Kunyumba kwa apita Mutharika sikuchalichi. Mu speech yawo Mutharika anadzanena kuti amaya kwathu amapemphera pakoche CCP. Pakoche ndi paje nsipatali. Mutharika nchifaya nisapita ndakazi wa uchachi. Ananena okha. Ananena kuti amapita ndamayiwa. Ndipaka mabawo mukambetsere speech yawo. Tukuchoka ku Blantyre yakubwera kuno tadanyamula kalata. Kuno sadadzalembetsa kumpingo wakukoche CCP kumangochi. Koma ine sindipita kuchalichiwo. Amayiwa ndi amene amatanganidwa kumeneko. Amene amaoneka kuti akupanga kwambiri. Ndifunso langa linadzati. Kodi nkhanije yoti nkulu iwo kulaja njona rere. Sakunena ukhauri sapita chalichi. Sapita chalichi amalero. Arero mu speech yawo sine. Ananena okha. If you go and replay that speech, Mutharika nokoti amaya kwathu ndi amene amapita kuchalichi. Ineyo chifo cha ma engagement sena. Ndemadziwa kuyankhula kwa munthu wankulu. Mangora ndauta ineyo ndakula. Muna siringa makwanitsa kupita nthawi ndi nthawi imene kukosa. Sadaliros. Mandipetsetse. Koma the opposite is kuti achakwera munguliro samanyambo nyumba kwawo pito chalichi kwapemphera. Azibusa amene wawa mukapeza chalichi kupezeka pemphero chalichi kuti mwapemphero chalichi sande. Mandipetse. Komanso pomalizira ndimafana ndine kuti
zinthu zinazi mukungodzionjezera matemberero, kudzitemberera. Chifukwa zimenezi kuli ngati ineyo ndiyambe kunyoza mpingo wina wake. Mwandimvetsa kani? Chifukwa ngati ndikunamizira the whole mpingo, koma sinodi ndi chali chachikulu. Ingoti sisepi ndi mpingo oti ndiwodziwika kwambiri m'Malawi. There is no way agangata ndi amunthalika angapangane kunamizira mpingo wa Nkhomas Sinodi. Adapanganso zomwezo ndi Blantyre Sinodi. Pali zinthu zambiri zimene mukhoza kupanga pofuna kudzitsatsa, zambiri zimene mungakame pofuna kudzitsatsa. Mudzapanga chani pofuna kuwaposa anzanuwo amene lero tikuti akupereka ngongole za NIF, akupereka ngongole za ulimi, akupereka ngongole za na school, akubwezeretsanso ulimi. Mudzapanga chani inuyo kuposa pamenepo? Imeneyo ndi nkhani imene Amalawi afuna atamva kuchokera kwa inuyo kampeni yake imeneyo. Chifukwa anzanuyo wadzala kale apa pa mwandipetsaka misewu akukonza, chimanga akugawa, fetereza through Agicom, kuthandiza machinery chani, zonsezo akupanga. Inuyo njira zimene mungadzatsate pofuna kupitirira pamenepo mudzapanga chani? Osati bize kumatuta wanthu kunamizira mpingo. So trivial. Zikungophereza zikati pana zija kuti anthu awa sanasinthe kalikonse, sadasintha kalikonse. Ndi bodza lokhalokha, bodza seko, bodza lokhalokha. Now pomalizana mafaniro kuti the danger of consistent lying ndira kuti mumapanga stagnate chifukwa Amalawi ambiri panopa amana kuti inu kukwera kwa zinthu is a global problem. Mwandimvetse? Amalawi ambiri ena amata iya ndisabodza, iya zinthu zadula chifukwa cha uyu. Inu it's a global, tikamati global problem ndi pa dziko lonse. Mukadzaona in a society there is that kind of resistance. Zazindikireni kuti anthu yawo zilipo zimene amazikhulupirira, koma the truth is chilungamo sakuchita sakuchidziwa. Ndi vuto loti atsogolera adzinama ngati mmene akunamira amuthalika ndi anzawo. Mumapanga stagnate kaganizidwe ka anthu a mdziko. And the tragedy is anthu amene mukuwanamizaji ndi ma economic actors a economy ya dziko linolo. If you are stagnating them, muziwonso kuti mukupanga stagnate economy yanu. And that's the danger. Ndimalizira pamene. Mina program iso timalizire pamenepo, tinakatha kupanga round ina koma mina sizikhala bwino tilowa mnthawi ya ena. Ndithokoza mpeka sambo lero munakwanitsa kubwera. Ndithokozenso Steve Dagalira kuti unakwanitsa kubwera. Amvula timayamikira nthawi zonse timakhala nafe zikomo kwambiri. Tikatere tatsiriza program yathu yatimvetse lero lino. Dzina langa Blessings Chilewuka. Ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kutitsatira mwakoma nonse.